Nou finn trouve plizier fwa ki komiser polis finn azir avek diplomasi e sazes pou anpes bann explozion sosial. E osi, komansman konfinnman, komiser polis e gouvernman finn reponn pozitif kan nou finn fer enn lapel pou anpes enn explozion sosial, enn clash ant lapolis e kominote kristienn, kot bannla ti santi zot persekite. E erezman ki lapolis finn reponn pozitif e avek sazes. E azordi nou finn trouv rezilta e gouvernman osi finn vinn avek bann ed minimum pou soulaz e bann nesesite de bann pov. E mo profit lokazion osi pou fer enn lapel pou konsernan bann dimoun ki bann skwater, bann skwater an se moman ki an detres, e nou pe demann lapolis pou postponn sa size la pou apre konfinnman, parski se pa enn moman propis, se pa enn moman ideal pou azir ainsi. E osi, mo fer enn lapel a tou bann lorganizasion imaniter, sosial, pou zet enn koudey lor sa landrwa la, parski zot finn et okouran atraver lemedia. E nou, dayer, nou azir kouma enn larbit. Kouma enn larbit, kot pou bizin reward, donn gol, nou donn gol, me kan nou pe trouve pou bizin dir kart zonn, kriye kart zonn, nou pe donn kart zonn. Me nou finn trouve ki osi gouvernman e lapolis, parfwa zot finn responn pozitif a nou bann lapel. E ankor enn fwa, nou pe fer enn lapel a komiser polis pou so servi diplomasi e stratezi e lasazes konsernan le zour de Eid. Kan an se moman, le zour de Eid, ena, parey kouma dan tou relizion, ena plizier diverzans, plizier bann sekt, plizier lopinion. Ena lopinion kouma Juma Mosque, ki mazoriter, zot pe dir, pena okenn problem, zot kapav fer namaz Eid zot lakaz. Donk, pou mwa, personelman, mo pa trouv okenn problem ladan. Ena enn bann lot lopinion ki pe vini, pe dir non, pou zot, zour de Eid, se enn zour de fet, apre ki zot finn gard enn mwa karem, se enn zour de fet pou zot. E kot ena boukou dimoun osi, se enn sel fwa par zour kot zot al fer lapriyer. E kot, anfin, sa, anfin, nou sipoze priye Die toulezour. E Die, li merit eloz 24 er sir 24 e partou. Me selman, toutfwa, nou respekte bannla zot lopinion, kot pou zot, zot fer lapriyer, zot priye Die enn sel fwa par lane. Donk, e osi ki nou finn trouve ki ena bann travayer sosial kot finn donn bann mo dord pou fer sa lapriyer Eid la dan bann moske. Donk, pou ena bann moske ki pou akonplir lapriyer de Eid. Alor, nou pe fer enn lapel a komiser polis pou servi so diplomasi, so sazes, li deza kone kouma pou tackle sa bann size la, sa bann problem la. Me pou nou, nou konsern parey, nou anpes bann explozion sosial e pou nou amenn enn stabilite, enn lape, enn lape sosial, ki anfin, ansam nou kapav konstrir Lil Moris. E mo panse osi ki gouvernman osi, li pa pou azir dan enn fason extrem, dan enn moman parey. Kot vremem, zot pe trouve bann lalwa ki ena, bann lalwa, ena lalwa ki zot finn mete konsernan mask, par exanp. Depi komansman, nou finn tann bannla dir koumsa ki mask, zis bann dimoun malad ki mete. Bann dimoun ki pa malad pa met mask. E mo finn trouv enn piblisite osi, ena sa mask, bann mask ki bannla pe mete la, li useless konsernan COVID-19. Donk, se enn lalwa non fonde. Me seki fonde, se lape sosial, lastabilite, lape sosial. Donk, nou fer enn lapel a lasazes komiser polis pou ki konsernan sa zour de Eid la, pou nou anpes bann explozion, bann destabilite sosial, anfin ki nou kapav rekonstrir Lil Moris, parski nou deza dan bann lapenn finansier, kot depi o komansman zot trouve ki mwa mem mo ti pe prevenir kont sa bann danze finansier ki pe atann nou la. Kot malerezman, nou gouvernman finn pran enn pozision, finn krwar dan bann kanpagn mansonzer ki finn vini depi exteryer. Aster, al get sef deta Tanzani. Al gete kouma li pe reazir, kouma li fer enn experyans, li pran papay, li fer tes COVID-19, rezilta finn vinn pozitif. Li pran delwil moter, se pa ki bann tes ankor li fer, li avoye dan laboratwar, finn gagn tes pozitif COVID-19. E nou salie osi prezidan Madagaskar, ki li finn servi bann medsinn tradisionel pou konbat COVID-19 e li finn fer viktwar lor sa e bann kanpagn mansonzer ki OMS pe fer. OMS, se sou regn de Bill Gates. Bill Gates, zot finn trouve, li finn demisione depi Microsoft, li al fer bann vaksin pou li finn fer multi-billion dollar profi. Li kone li enn mastermind, li kone kot pou fer profi, e zot trouve ki se limem, bann Rockefeller ki finans e sa World Health Organization. Trump, mem ki Trump finn fini trouve, li pe dir non a World Health Organization. Aster, kouma nou, aster nou gouvernman, nou sef deta, kouma li kapav, e kouma li kapav li soumet limem a bann kanpagn mansonzer e li met an detriman tou enn pep, kot Lil Moris tou pou soufer ekonomikman, politikman, nou tou pe soufer. E ankor enn fwa, mo fer enn lapel a sazes komiser polis pou ki li zer lasitiasion, afin ki pa gagn okenn problem, zero problem, e nou sortir lape, kouma mo finn fer lepozision ki pou ena boukou bann dimoun, se enn sel fwa ki zot fer lapriyer, zot mazinn Die, The Almighty, kot sipozeman toulezour zot ti bizin mazinn The Almighty, toulezour zot ti bizin mazinn Almighty, me pou zot se enn fwa par lane ki zot gagn lokazion la pou al fer enn lapriyer. Donk, se pou sa ki zot pe motive pou al fer zot lapriyer. E mwa, mo pa kont sesi, e okontrer, dan Lekritir finn dir, nou bizin respekte bann moske, bann legliz, bann tanp, bann sinagog ki mansionn non The Almighty. Kler dan Lekritir, donk nou bizin respekte tou bann lie de priyer ki pe mansionn non Die, The Almighty. E mo panse lapolis osi, li pou ase wise, li pou ase intelizan pou kone kouma pou zer sa sitiasion la, afin ki nou evit tou bann destabilite sosial, tou bann konfli. E mo remersie zot an avans. E mo dir zot pa bliye pou al rann vizit sa bann dimoun ki an detres, sa bann squatters ki an detres la, pou aport bann ed, bann ed imaniter dan ninport ki form. E lor la osi mo salie tou bann travayer imaniter ki pe, nou trouv zot la prezan toulezour, toulezour nou trouv zot prezan, mem dan Covid, toulezour, gramatin, tanto, lanwit, lezour, nou trouv zot prezan, zot pe partaz dipin, ninport ki ti efor ki dimoun inn fer. Nou salie zot e ki zot trouv zot lerekonpans dan enn pli meyer fason, ki The Almighty met benediksion dan zot zefor, benediksion dan zot depans, dan zot kontribision pou limanite. Wi, nou bizin devlop enn limanite san frontier. Mo redir li, nou bizin devlop limanite san frontier. Mo redir li ankor enn fwa, nou bizin devlop limanite san frontier. Mo remersie zot e lape lor zot.